Iya, sama-sama. Kami kembali ke sana, Le. Iya. Salam. Ya, Bapak Ibu, saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, demikianlah ibadah yang telah kita lalui bersama. Segenap keluarga dan Badan Kerja Majelis Gereja Pengajian Jemaat Bangutipu mengucapkan terima kasih atas pelayanan yang telah diberikan oleh Gereja Toraja Jemaat Bangutipu bersama dengan Majelis Gereja Jemaat Bangutipu. Tuhan kiranya dimuliakan. Baiklah, totemo la tarangi ungkapan hati keluarga, la parampo tomatuanta yang akrab disapa Papa Jordi. Lako tomatuanta Papa Jordi diben attu. Yesu. Maningil na aku. Maningil na aku. Kemudian dikit payung to. Gimana satu? Iya. Yo. Yo, kurre sumanga' tu attu pa'bengan lako keluarga la parampo sangbuku duang buku kada. Pertama-tama kukua, kurre sumanga' dio mai Ibu Pendeta, Bapak Pendeta, lao mai jemaat Bangunlipu, na lao mai jemaat Bangunlipu, tu mangka nantaki lan ibadah pa'pakatana te bongi totemo. Kurre sumanga' Ibu Pendeta dan Bapak Pendeta. Semoga Tuhan tetap memberkati. Tabe' lako Bapak Ibu Pendeta, lalaona mai Tallulipu, lalanna mai jemaat Bangunlipu sisola majelis gereja, ba'tu pira-pira dio mai tiap-tiap jemaat. Tabe' lako to ma'parenta, inde na te Lurah Balisu, ba'tu bu'tunna dio mai pira-pira inan. Tabe' lako kayu kalandona tondok lamba' layuna paleon. Sia tabe' lako mintu' tomatuangku sia saudarangku tu rampo lan inan kamasussan bongi totemo. Bendanna dete lan wakili siulu' sia tomatuangki. Sitonganna den pa tu kipokakanna tu la mewakili keluarga, pasusimo kalana mulai kada turu'. Na aku tu nasu bendan la parampo sangbuku atau duang buku kada. Padolo dio mai kutole pakukua mai kukutabena lako tingayo bokoku messiman lako kanan kairingku. Tae' kupasilanna rinding kupalekona mananga banua. Pertama-tama kukua kurre sumanga' lako kita sola nasang tu karampoanta lan te bongi totemo. Tu rampo kisipapada-padaan lako kami keluarga masussa, tu lan tulak kalang kamasussan. Nami kilang kamasussan, kirampokomi susi te padokkoikanni, la rampo la sipakilala, la sipakilala, terutama lako Bapak Ibu Pendeta, tu parampo kadanna Puang Matua sebagai tanda pa'pakilala lako kami torro to masussa sia lako kita sola nasang. Kutole pa ke kona mikilang kamasussan, ke mitulakkan lan kapadokkoan. Tae' na mendadi anu bang tu kamasussa, walaupun tetap dikua masussa, tapi sule kitanga kumua iate la pa'di tala lainang la tala nasang. massola nasang. Kikua duka ma'kada kurre sumanga' tu karampoanta massola nasang. Namui batu iate kondisi dinaran jomai den tu to nakua masussa-sussa diolai apa kubelanna susi to belanna. Semangat komi lan tulangkan tulangku kami torang to masussa. Bisa komi rampo salama' indete inang kamasussan. Kikua duka kami keluarga minta maaf lako kita sola nasang ke den komi te rampo, tampo ina-inammi, tampo oko-okorammi, kikua keluarga, tabe', minta maaf lako kita sola nasang, belanna susi moto tu kapalambiranki, batu den komi tu rampo, kita sempat umpetammui komi simisa-misa, kikua keluarga mengaku salahkan, minta maaf lako kita sola nasang, belanna susi to belanna kondisi, tae' tasitiro nasang buda kesibukan, jadi mengaku salah kalau kami kita keluarga, tentang tolongi komi simisa-misa, ke den komi rampo, tae' sempat ungkambarang komi simisa-misa, minta maafkan kami keluarga. Sitarru'na, den mani tu karampoanta, tu merasa beban lako kita, kami juga keluarga kami minta maaf atas segala kekurangan dan keterbatasan kami. Karena begitulah kemampuan kami atas nama keluarga, minta maaf sebesar-besarnya atas segala kekurangan kami. Kikua duka kami keluarga, dako' ke dako', tette la dipasikalamana batang kaleta, den mani tang manone lako batang kaleka, kikua duka keluarga, minta maafkan, ke denki mani tu tang sianano batang kaleka susi moto belanna iate kita tolino den bang tu kekuranganta. Tae'ra na kalando duka bang tu la kipokada tu kami keluarga, belanna pirang-pirang te denduna ke denni te ibadah ko sempat siakan diben bang attu tu keluarga la parampo 10 kada. Bai parang tu kuparampo lako kita sola nasang, dikua tolepa kurre sumanga' lako kita sola nasang tu karampoanta sola nasang padang to kurre sumanga'. Ya, demikianlah ungkapan hati yang telah disampaikan oleh keluarga. Diucapkan terima kasih, Tuhan memberkati. Totemo la tamaki' lelang natura, disilakan kepada majelis gereja untuk melelang. Baik. Apa mo? Perlelangan. Oke. Kita masuk perlelangan, guys. Dan ke lelang, pemirsa. Yang mau berkontribusi untuk pembangunan seperti pembangunan gereja, pembangunan jalan, pembangunan rumah tangga, silakan ikut bagian, ambil bagian. Apa? Wih, ini mi, weh. Letete dong, guys. Oh. Tadi pas itu gasing. Weh, ada kelas e. Oh, pemirsa, apa di dempian ki bolokang ki. Barang ki ke na santa limu di bolok te. Flu, flu melanda, guys. Ya, tabe' lako kita massola nasang. Adakah yang tahu obat flu yang paling mempan? Den te persembahanna. misa ba'tu rampo lan te inang iate, la dipasituka' seng persembahanna rapu napatama paduan suara kecamatan. Wah, guys, mantap. La dipopesseng. Oh, adakah pemirsa yang mau ikut membantu? Paduan suara. Oh. Mau digabung? Oh iya, dipasigabung nasang dete. Dako' pinamane dibagi. Dibagi tallu. Oke, baik. Yo, aku bangmo ma'lelang. Ya, tatawai. 1 juta pissan. 1 juta pissan penduan. Langsung bawa pentallun to. Pentallun. Oke. Napasule Ne' Kiren, kurre sumanga'. Tatolei. Pira? 500 pissan. 500 pissan, 500 penduan. 500 pentallun. Mangka Ne' Kiren to baine, Ne' Kiren to manemo. Ya, kurre sumanga', napasule tama. Siapa kata mancata? Lupa na cata ya, pemirsa. Ya, dako' pa. Ila lebangmi. Tatolei. Tawai. Ya, pira? 100. Pemandu-mandui. Tu namanna kiranya mai, tu namanna. 500 pissan. 500 pissan. 500 penduan. 500 pentallun. Pentallun. Lulo mai. Mama Wawan kapang tu. Ya. Dipasule. Minda. Yo, ndanna maralo mai. Tenyar ke Mama Wawan. Oh, Restu, yo. Oh, Restu. Semangat. Restu. Tatolei. Tatawai, pira? Yo, magasa ki diangkai te. Yo, magasa. Pira? Taimo. Sama tempo tedong lante, guys. 500 pissan, lo mai. Oh, da'dua tau, 500 duka inde. 500 da'dua tau. Pissan. La kendek komi misa' te. 500 da'dua tau pissan. Lima setengah pissan sule. 1 juta pissan sule. 1 juta satu kali. 1 juta dua kali. 1 juta tiga kali. Dan namo. Pongkiren. Oh, sule tama. Kurre sumanga'. Tatolei tawai. 200 sa'bu pissan. 200 sa'bu pissan. 200 sa'bu penduan. Taimo. 500 pissan sule. 500 pissan penduan. Pentallun. Mama Berlian. Oh, napasule, ya. Kurre sumanga', napersembahkan sule. Tatawai. Pira? Ya, natamu te kami to malelang nala dako'. 100 sa'bu. Bandar. 500 sa'bu pissan sule. 500 penduan, 500 pentallun Ne' Fiona. Depa te lao mai kiringku da'dua lao mai. Sia jomona mai tapa kamara kusa'ding. Ya. Bapak Wawan lo mai. Pira? 500. Pissan penduan. Pentallun. Bagaimana? Apa sule? Mama Piani jong mai. Mama Piani. Takamara le. Netis, Manetis. Tamu kamara. Oh. 100 aku sule. Pissan. Pira iti? 200 pissan. Yo. 200 penduan. 200 pentallun dana. Tangkurang sama mambela mau mati. Oh, tamakambi ade. Oh. Bara susi. Tama kurin. Oh iyo, tama de kurin. Deppa bisa. Apa? Tomangkambi. 200 ke 300? Yo, inde tu istinna. Ya, tatawai. Pira tu ina to? Tondina mi pokada. Takurangi sa tondina to. 300. 300 le. Iya. 300 pissan. 500. Yo. Pissan sule. 500 penduan. 500 pentallun. Oh, sule ndanna. Oh, Mama Piani. Ya, tatawai sule. Pira? 50 pissan. Isinna mimi te. 50 pissan. 100. 100 sabu pissan. 100 sabu pissan. 200 sabu pissan. 200 sabu pissan penduan. Pentallun. Bapak Berlian. Ya. Ya, kurre sumanga' lako kita massola nasang. La rapu tu ussorongi te pemala', la kita tu ma'lelangna, na Puang ora tontong umpasakkeki'. Iatu la mini dako', ko den majelis gereja do, dako' pana bagi. Ya. Yo, kurre sumanga'.